Tha an leabhar seo a' còrdadh riumsa cho mòr. Bidh mise an-còmhnaidh a' leughadh leabhraichean mu dheidhinn eachdraidh agus cruinn-eòlais, ach co-dhiù, thòisich mi a' leughadh an leabhair seo agus chòrd e rium gu robh mòr agus cha do sguir mi a dh'fhaireachdainn bho thoiseach an leabhair gu deireadh an leabhair. Agus tha e sgrìobhte le tè, Mòrag Anna NicNèill. Agus 's e sgeulachd a th' ann mu dheidhinn Granny a thàinig à Afraga, 's e Granny Afraga an tiotal air an leabhar. Agus bha balach beag às an eilean agus cha robh eòlas aige idir air a sheanmhair. Agus bha e a' dol a dh'fhaighinn a-mach gun robh ise a' tighinn à Afraga. Co-dhiù nochd i agus, ò, bha esan dìreach, bha Granny a seo cho èibhinn agus na rudan a bha i a' dèanamh, agus bha e air a nàrachadh aig amannan, fìor mar a bhiodh sinne nuair a bhiodh sinn beag le ar seanmhairean fhìn. Agus co-dhiù, na rudan a bha i dìreach a' dèanamh fiù 's ann an Eilean Leòdhais, ma fhaiceadh tu na rudan a bha i a' dèanamh, bha e dìreach math agus chòrd e rium gu mòr, mòr. Agus tha mi an dòchas gun còrd e ribhse cuideachd, 's e Granny Afraga a chòrd rium.